Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál alerta Ministériu Agrikultura, Pekuária no Peskas no Floresta tenke halo medida prevensaun ba vírus hamate fahi atu labele hada'et. Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, Deputadu Ricardo Batista, informa ba jornalista katak relasiona vírus hamate fahi ne'ebé mosu iha munisípiu Lautém hamate ona fahi kuaze 28. Tuir Deputadu Ricardo, situasaun ne'e importante tebes ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta atu toma atensaun ho lalais, nune'e vírus hamate fahi ne'e labele alarga hada'et ba povu sira seluk nia fahi. Ha'u seidauk iha informasaun sobre ba ida-ne'e. Sala tene moras fahi ne'e, moras sira. Moras fahi sira. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e informasaun ya. Depois ami sei hasoru Ministru Agrikultura atu husu ida-ne'e para sira bele haree took asuntu. Maibé momentu ne'e hakarak hatete ba, hakarak fó atensaun ba Ministériu Agrikultura para atu bele iha ona medida ruma para hodi haree problema ne'e. Tanba kuandu moras fahi ne'e, ita hatene kuandu nia kona ne'e, nia da'et lalais i ita bele dehan katak ita la barak ke ita fahi sampai ita la salva, ita destroi. Mate barak ita hakoi de'it. Ne'ebé ha'u hanoin katak, oh, ida-ne'e ha'u hanoin informasaun di'ak i hanoin sei bolu atensaun ba señór ministru para atu haree ho parte Ministériu Agrikultura atu haree asuntu. Hanoin ida-ne'e mós karik iha informasaun ne'e loos karik, kuarta agora ami hakarak husu ba señór ministru para atu haree, tau atensaun sériu ba asuntu. Ya, hanoin ida-ne'e klaru, mas agora ita hatene katak servisu iha fronteira, karik iha karantina, sei haree, tanba karik iha importa animál moris ruma, ai-horis ruma, ne'e sempre iha prosesu. Ne'ebé ha'u hanoin, asuntu ida-ne'e, ami nafatin, sei haree, ya, kuarta agora, ami vou sira mai, ami hakarak agora mós sei haree. Anu, sira-nia observasaun iha terrenu ne'e harus liga ho moras. I mós importasaun sira-ne'e. Sasán sira-ne'ebé tama sai iha fronteira, jadi animál moris sira ho ai-horis sira. Ba parte asegura seguransa, tanba ida-ne'e mai fali sira Lautém, la'ós balu, signifika la'ós, ne'e la'ós problema ne'ebé mai husi estranjeiru. La'ós problema importasaun, maibé ne'e duni moras, moras iha ita-nia lokál. Ne'e Ministériu para bele haree. Deputadu Ricardo mós alerta ba autoridade seguransa iha fronteira atu halo kontrolu rigorozu ba importasaun animál husi rai-liur mai Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.